Wiecie się, doktor Mario tutaj jest. Oszczędne zakupy za kilka złotych w Kauflandzie. Od czwartku na przykład woda źródlana Primavera 1,5 litrowa. A, bo to bez Power Five! A to co? Zakłada nową kostkę, nic na mnie. Myszy? Mysz na to. To niemożliwe. Ale jaki ma związek z Pimpkiem? Pimpek ją ostatnio czytał i zaznaczył zakładką